Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Дыууӕ фыццӕгӕм июль хаст ӕрцӕудзӕн ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ дунейы спорты историмӕ дӕр. Бӕрӕг ӕрцӕудзӕн, 91 килограмм уӕзы категорийы дунейы иууыл тыхджындӕр боксер. Ӕппӕт дунеон суперсерийы финалы фембӕлдзысты Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усик. Ацы тохмӕ дунейы боксуарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Дысон дыууӕ боксер дӕр ӕнтыстджынӕй рацыдысты сӕ уӕзтӕ сбарыны процедурӕ. Дыууӕйӕн дӕр сӕ уӕзтӕ уыдысты ӕмхуызон, 89 килограммы ӕмӕ 900 граммы. Уый фӕстӕ слӕууыдысты кӕрӕдзи ныхмӕ. 89.9 kilos for Murat Gassiev. 89.9. And now, ladies and gentlemen, we're ready to face off the fighters. There you have it, ladies and gentlemen, the main event of the evening tomorrow night here in Moscow, Russia. 12 rounds of boxing scheduled for the undisputed Cruiserweight Championship of the World. Murat Gassiev versus Alexander. Дыууӕ боксер дӕр сӕ комментаритӕ радтой тохы тыххӕй. Всем большое спасибо за то, что пришли. Мы постараемся и сделаем все возможное, Саша, чтобы показать очень красивый бокс. Спасибо. Thank you, Murat. Wish you all the best. Это когда я узнал, что этот турнир Кубок Мухаммеда Али будет, мне сначала не поверилось. Но когда уже все те ребята, которые участвовали в этом турнире, подписали контракты, то я сказал, что я обязательно должен там участвовать. Если я не буду там участвовать, значит, это будет, ну, с моей стороны предательство. И, естественно, я подписал контракт. Тох уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы спортивон комплекс Олимпийский. Цӕудзы 35 000 адӕймаджы. Боксмӕ бакӕсынмӕ та Ирыстонӕй ацыдысты мингай спортуарзджытӕ. Ахӕм ӕмвӕзадыл тох Уӕрӕсейы уагъд цӕуы фыццаг хатт. Тохы уӕлахиздзауӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Мухаммед Алийы кубок. Афтӕ ма суыдзӕн цыппар организацимӕ гӕсгӕ дунейы чемпион дӕр. Мӕскуыйы ис нӕ исӕн къорд дӕр ӕмӕ йын фадат фӕцис боксерты уӕзтӕ сбарыны процедурӕйы фӕстӕ Мураты тренер Сланты Виталиимӕ фембӕлын. Редко в мировой истории с тобой, всего несколько раз было за всю историю бокса. Ну как, воодушевление, гордость за него, он молодец. И, ну как, радость за Осетию, за Россию, что российский боксер может стать абсолютным чемпионом. Каковы ваши прогнозы на бой? Мой прогноз как это тренер. все от Бога. Два супербоксера, два великих. Я верю в нашу победу, а прогнозы дело в боксе неблагодарно, тем более на этом уровне. Верю в нашу победу, в силу удара, дух, на этот, бойцовский сердце, горца и, в общем... Раскройте небольшой секрет. Есть какой-нибудь план завершить раунд до 5-го, 6-го, Да, нет, 7-го боя? это все глупость. Это никто такие планы не делает. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ тох хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид Саудовская Аравийӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы боксы федераци ӕппӕт дӕр сарӕзта, цӕмӕй боксы изӕр уагъд ӕрцӕуа Мӕскуыйы. Ирыстоны цӕрӕг адӕмӕй Мӕскуымӕ чи нӕ ацыд, уыдон та тохмӕ кӕсдзысты телевизорӕй. Уыдон кувдзысты Мураты уӕлахизы тыххӕй. Юниор Дортикосимӕ тохы хӕдразмӕ фӕсивӕды инициативон къорд ӕртӕ уӕливых ӕмӕ нуазӕнимӕ схызтысты Брытъатмӕ ӕмӕ чъырыдзуарӕн бафӕдзӕхстой Гассийы фырты. Ныр дӕр та схызтысты уырдӕм ӕмӕ та скуывтой ирон боксеры уӕлахизы тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Мураты тренер Сланты Виталий кӕй у Брытъатӕй рацӕугӕ. Мӕ тарбосыдыстӕм, ошы диссаджы бынатмӕ, зымӕгы дӕр уыдыстӕм йӕ тохы размӕ, Мураты тохы размӕ. Мӕ фӕнды та нӕ раарфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн, Муратӕн раарфӕ кӕнын, цӕмӕй та уӕлахизимӕ куы ссӕуа. Мӕ та сыды хъӕр кӕнӕм! Ирӕттӕ размӕ! Уастырджи, дӕумӕ-иу куывтой нӕ фыдӕлтӕ, хӕстмӕ-иу куы цыдысты, уӕд ӕмӕ ды дӕр де ххуысы хай бакӕн Гасситы лӕппуйӕн. Ӕхсӕв уӕлахиздзауӕй цы баззайа, Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ сӕрбӕрзондӕй цы рыздӕха, ӕвсарфӕй ракӕн. Ирыстоны зӕдтӕ ӕххуысгӕнӕг нын уӕд! Чъырызы ӕххуысгӕнӕг уӕд Мурат абон рамбула! Салюттӕджы суа, пушкасы гӕрах кӕнӕм йӕ уӕлахизы тыххӕй! Ирӕтты размӕ! Амен! Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ ма бацыдысты Сланты Виталийы хӕстӕджытӕм хӕдзармӕ дӕр ӕмӕ уым дӕр скуывтой ирон боксеры уӕлахизы тыххӕй. Мӕн абон ӕрбацыдыстӕм Толикы хӕдзармӕ, Слонты Толикы хӕдзар. Ӕмӕ нӕ Виталий куыд загъта, Виталикы ӕгъдау кӕнӕм, Виталикы хъуыддаг кӕнӕм. Виталик ӕгъдауджын лӕг уӕзы комы схъомыл и, Слонты Виталик. Ӕмӕ схъомыл кодта хъӕбатыр лӕппутӕ. Сӕ иу, уыдонӕй сӕ иу у Мурат, йӕ сӕрӕн Мурат. Мураты тыххӕй ӕрбацыдыстӕм абон уӕзы хӕдзармӕ. Уымӕ гӕсгӕ Виталик нын бахӕс кодта ардӕм ӕрбацыд. Оши хӕджар ракувут, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕмӕ сте сау джормӕ, ӕмӕ жо ракувут. Ӕмӕ мӕн оши хӕджар ӕртӕ сау джормӕ, изӕры хӕсты быдырмӕ сау Мурат, ӕмӕ Мурат чи фӕлӕхица, хӕсомон нӕ шо. Гасситы Мурат турниры финалмӕ цӕугӕ акодта дыууӕ тохы. Фыццаг уал нокаут арвыста польшӕйаг боксер Кшиштоф Влодарчикы, стӕй та ӕрдӕгфиналы фӕстаг раунды нокауты арвыста кубӕйаг боксер Юниор Дортикусы, кӕцы хъахъхъӕны Америкӕйы Иугонд Штатты спортивон кад. Ныридӕгӕн Мӕскуыйы райдыдта боксы изӕр. Уый фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн 10 тохы. Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усик рингмӕ рахиздзысты фӕстӕдӕр. Ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ирыстоны. Мах иууылдӕр кувдзыстӕм ирон боксы скъолайы уӕлахизмӕ ӕмӕ Гасситы Мурат кӕй суыдзӕн дунейы абсолютон чемпион. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Ацы кӕронмӕ республикӕ фылдӕр хайы ӕвдисдзӕн цифрӕйон телеканалты. Абон уал сӕрмагонд ифтонгад ӕрластой Новосибирскӕй. Йӕ сӕвӕрыныл кусдзысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Августы мӕйы цифрӕйон телеуынынадмӕ бакӕсыны фадат уыдзӕн Цхинвалы ӕмӕ Цхинвалы районы иу хайы цӕрджытӕн. Уый фӕстӕ та ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕндӕр базӕйон станцӕты дӕр. 18 годы аразӕм цыппар станцӕ, сӕ иу Паук, иннӕ Гуфта, иннӕ Ахмаджи Ленингорский районы, иннӕ Знауры районы, Малдайы, иннӕ та Цъинагары. Первым долгом хъуамӕ саразӕм Паук-ы, ныртӕккӕ уым дӕр ис подготовительный куыстытӕ, размещение там антенных хозяйств, часть оборудования мы привезли, иу дыууӕ базовой станцӕйӕн, иннӕтӕ дӕр изготавливает завод-изготовитель. Мӕ сӕ иу къуырийы фӕстӕ хъуамӕ ласӕм. Плантӕм гӕсгӕ цифровой телевидение Хуссар Ирыстоны хъуамӕ скуса где-то августы восьмойтӕм. Ӕнтыстджынӕй ацыд зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагимы концерт, хайад ма дзы райстой ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрд, уыдон тыххӕй у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагимы концерт. Артисттӕн ӕхсызгон вӕййы йӕ курдиатӕн табугӕнджытимӕ фембӕлын. Зал уыд йемыдзаг сценӕмӕкӕсджытӕй. Фыццаг зарӕг Икъаты Ибрагим балӕвар кодта йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕ Дменисы адӕмӕн. Сӕрдыгон изӕр рымбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ концерты барухс кодтой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ. Сӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд зарджытӕй хъӕлдзӕг кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Уӕлдай ӕхсызгон рымбырдуӕвджытӕ райстой Зассеты Максимы рахастӕй. Уый йӕ зарӕг «Я свободен» балӕвар кодта Ирыстонӕн. Сценӕмӕкӕсджыты ӕнӕхъӕн изӕр ифхӕрстой амонджытӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Дӕгъуызты Сабинӕ. Дыууӕ министрӕ ма дзы Хуссар Ирыстоны цы уӕззау цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл йӕ ног фыст зарӕг сӕххӕст кодта Икъаты Ибрагим. Зал лӕугӕ хъуыста зынгхуыст хъӕбулты номарӕн зарӕгмӕ ӕмӕ уыцы нывтӕм кӕсгӕ сӕ зӕрдӕты ӕрлӕудысты Ирыстоны зӕхх цы фыдмитӕ баййӕфта, уыдон. Чи тох кодта Иры ӕмӕ чи радта йӕ уд, Ауыцы хъайтартӕн дзӕнӕты цӕрут. Ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ залы бадджытӕн балӕвар кодтой Тасойты Игорь ӕмӕ Куыдзеты Игорь. Тасойты Игорь йӕ алы рахӕсты фӕстӕ дӕр уӕлахизы фӕндиӕгтӕ рвыста не мзӕххон Гасситы Муратӕн, кӕцы абон радон хатт тох кӕндзӕн боксы рингыл. Концерты ма Икъаты Ибрагимы фарсмӕ балӕууыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард. Концерты кӕрон Икъаты Ибрагим сӕххӕст кодта йӕ ног зарджытӕй сӕ иу, кӕцы абоны бонмӕ ссис иуыл уарзондӕр Ирыстоны адӕмӕн. Сценӕмӕ хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатолий. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм хорз концерт кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Адӕймаг стӕмдӕр аразы, абон кӕд президент афтӕ зы, уый аразын адӕмы номӕй, ома Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй. Ӕмӕ ӕрдӕбон Даурова куы представлять кодтой, уӕд загътой народный артист Северной Осетии. Ӕмӕ уый размӕ та афтӕ загъта, Ирыстон дих нӕ кӕны. Ӕмӕ ӕрдӕбон телефоны базыдтон Гришамӕ. Мӕ дзы нӕ бамбӕрстон, Дауров народный артист Южной Осетии нӕу. Мӕ дам нӕу. Фӕрсын мӕ, кӕд уӕ номӕй архайы, уӕд уый раст у? Завтра ровно в 11 часов дня я подписываю указ о присвоении народного артиста Республики Южная Осетия. Нарифатыр Курагерына Кемалович. Гӕнӕн ис адӕймаг сӕрчерӕмуты зара, ӕмӕ йӕ зарджытӕ видео цӕмӕй народи нӕ фӕлӕ заслужили дӕр ма. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕмӕ мӕнӕ цы дыууӕ зарӕг азарыдис махӕн Ибрагим, уыцы зарджытӕ уый аргъ сты, цӕмӕй Ибрагимӕн уӕ номӕй заслуженный Ӕршы зарӕг ирон дӕн, мӕнӕ ма Ирышы зарӕгӕн ис презентаци. Ӕмбӕлы. Ерын дарддӕр иу зарӕг куы нӕ ныффысса ӕмӕ иу зарӕг куы нӕ азара, уӕддӕр хӕссы дыууӕ зарӕг Уыдысты Ирыстоны зарджыты хсӕн хидты. Кӕронбӕттӕны Икъаты Ибрагим стыр къухӕмдзӕгъдимӕ сӕххӕст кодта йӕ зарӕг. Гӕззаты Еленӕ Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 26 градусы ӕхсӕвы тӕвдтӕс, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 24 градусы ӕхсӕвы тӕвдтӕс, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 22 градусы ӕхсӕвы тӕвдтӕс, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 26 градусы ӕхсӕвы тӕвдтӕс, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы тӕвдтӕс рауадзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма фӕнды зӕгъын ӕмӕ 40 боны размӕ Мӕскуыйы не хсӕны трагикон ӕгъдауӕй фӕхъуыд игумен Георгий. Йӕ рухс ном арыны тыххӕй нӕ информацион рауагъды фӕстӕ бакӕсут чысыл сюжетмӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.